Witam serdecznie, jest Nanek, a to kanał Ciupiemy po naszemu i zapraszam na pół godzinki na meczyk, pogramy sobie z ekipą zryw i będę kończył, bo jak to w piątek mam teraz nocki, także do pracy muszę lecieć. Dobra, odpalę dźwięk z konsoli, bo już tam ekipa jest, także z chłopakami sobie porozmawiamy, pogadamy, także zapraszam. Możecie się przywitać. Będę jest. Elo, elo. Siemandero. Oj. Czekaj, Wiktor, możemy cię jakoś w tej... kolejce. Kurczę. Ile tam ich jest? Oj, panowie, kurczę, na przyszły tydzień może będzie lepiej. Kurwa. A Stąd czemu? Co po No, Boże, zrobiłeś? jest tak po tych nockach wypląpany, że... A, dostał dobrze. Pamiętam nocach i to w ogóle miałem... Choć w sumie i dobrze. Przychodzę będę około więcej 9 zrobił. rano, coś se zjem i... Bech do łóżka i wstaję. No ja to w ogóle... Od 4 mnie budzą, nie? Wstaję o 10. Wstaję o 9, o 11:30 muszę dojechać do pracy. Kończę o 19:15. Tomek M. Siemanko, jak zdróweczko? A no. Nie chcę nic mówić, ale ci przeciwnicy to nawet całkiem grają. Powiem ci... Bywało lepiej, no ale nie ma źle. No ten Ariel tam Nie ma kieruje, nie źle. pan. Wyrzucili mnie, chyba. Patrz. Zaś jakieś... Zaś teraz na konsoli problemy. Mam nadzieję, że strumek nie piźnie. Czekaj, impreza mogę zorganizować. No co jest grane? O, jest już. Oj, no. Działo to mi. To chyba mi nie działo. Patrz. Chyba se z chłopcami nie pogodą. Halo? O, Nanek dołączył. No. Ten chyba pan haker coś tu kurde się mu nie spodobało i... O, haker to No, hakuje on tutaj, tu tam- serio. Haker Bonzo. Pan Pieruch, jakiś Nanek, Pieroński. Co to za gorol? Tiger, gdzie Panowie, tu mi się bardzo spodobało. Co wy tam gadacie, że mi się nie spodobało? No haker, no to coś tam ten, nie? No, tylko ja gram. Wiktor, uważaj po lewej stronie, przed co masz. Kurwa. Przy mnie dwóch. Coś go zabił. Dzięki. Na C. Na górze. Kurczę, ale się zrespił. Przy mnie dwóch się Kurde, zrespiło, i kurde, czekam. naprawdę. To może być strumek, w którym czekam nagranie. Dwóch są mędy. Oj, tu jest. O, Tiger, znowu. Peter, Jest pięknie. witam cię, witam. Kurde, nie mam amunicji, ale Jak tam lipa. zdróweczko? Strzelba. Co, Heliger się skończył, nie Model gada. myśliwski. Dobra, O, jest z powrotem. Hubert Amunicja potrzebna ktoś ma, w razie nie czego. ma. Ja mam kabel Cina uszkodzony, wiesz, i będzie mnie wywalać prawdopodobnie. Muszę... To tak co chwilę łączy, przerywa, czy co? Weekend, Ale weekend tak, panowie. Kabel jest
Wtyczka Uważaj, jest rozjebana i Wiem, skakuje mi ten dziabnął. kabel. Model Kurde. 10. Komputera. Strzelba? No strzelba, no. Ja powiem, że mi muzyczka plecy jest zrobił. fajna w Battlefroncie, tak samo jak w Battlefieldzie A, jest. to my grałeś Ujej, w koda, ja. coś tam. A też chęci nie miałeś. Znaczy, A, ekipą no to taki... się fajnie, ale taki samemu może sobie dzień, grać wiesz, tego jako. Battlefronta, to tak wiesz. No ja samemu grać nie będę, bo tam Kamil będzie grać, Filip będzie grać, Audition. Zaś, ekipa będzie co, chłopaki? Parę osób będzie. No i Nie ja. bój. Mi się graficznie No prawdopodobnie nie, super, no. nie? C plecy. Ja za Wow, 3 jeszcze minuty sobie włączę, także... Jankę, co się stało? Wyjebało? No. Jankę co wyjebało. Zasnął pewnie. Oprócz Radża jeszcze chyba nikiem zasnął na samym razie. Audition zasnął. Odi zasnął? No, z kebabami. Radio, robił uważaj jaja. tam. Na razie to już 2 razy. Ale jak jechał z koksem? Audition zasnął, chrapał i nagle zadzwonił telefon i słychać, jaki kebab? Ja nie zamawiałem kebaba, o co chodzi? Nie? I wyszedł, wziął kebaba, zapłacił. Przyszedł, powiedział i pyta się do nas, panowie zamawiałem kebaba? No tak, zamawiałeś, nie? Kurwa, nie, Ja a ja pierdzielę. gościowi awanturę Martin zrobiłem, że Henry nie na A. zamawiałem. Po prostu nie chcą zabić. no. Mario, leżysz? Nie, kurde. Nie O, dołączyłeś akurat do ekipy, obejrzyj, na fajnie. Bo Jankesa wywaliło, dlatego Jankę co pewnie. wyjebało. Muszę podziękować Jankesowi. Straciliśmy cel Alfa. Masz okazję, bo dołączył. Jankes, Jankę dziękuję. Straciliśmy cel Charlie. Kurna. Patrz, wlozłeś i jeden strzał już. Mariano, Obejrzyj. Tiger, może być. Wlozłeś na dzień dobry, 2 zastrzeliłeś. To źle, Adamek. Dobra, leży. Już leża. Widzieliście, jak mi fajnie poszło w koda? Kurna, Widziałem aż kurde Nie? nie wierzyłem. Pytam się Wiktora, mówię, czy to ten Nanek, kuźwa, czy... Co To jest? jakiś fake. Ej, Jową dom jakiś. fake. Później sobie myślę, to na pewno fake. Roz mi się udało, to obcy powiedzieli, że fake. No co za... Później sobie myślę, z to gra jest naprawdę coś nie tak. Nie kupuję. Nie kupuję, już to nie gram. A naprawili coś chociaż... Lewa strona Mario. Naprawili coś chociaż z tymi serwerami Kurwa, już no trochę, Mario, czy no. jeszcze są takie problemy? Jeszcze Przynajmniej jeden. mecz. Przynajmniej mecz szuka, ale... Ajajajaj, kurde, Tiger. Dalej to 20 działa. minut na mecz, słyszałem, że trzeba No. czekać. Niestety. Mecz znajduje, a tam czarny ekran wchodzi. Ale nie, powiem wam, różne takie lepszy bugi, motyw nie? jest, jak na przykład jeden wejdzie do gry, a reszta do niego dołączą, to już potem jest lepiej. No, Wiktor, lewa strona, lewa strona. Tu gdzieś leży. Bank, frajera. Jeszcze jeden tam. Kurna. Janek? Plecy, mamy plecy. Haha, dostał. Ligę. Patrz, a chciałeś być taki Aj, fajny. aj, aj. Obejrzyj. No chciałeś być, nie widzisz. Chciałeś być. Jest. Chciałem być. Ja cię kręcę, jak ten czas szybko leci, za chwilę do pracy. Kurde. To łatwiejsze to Które jest. ty dzisiaj skończyłeś? Plecy, panowie. Pięknie leży też. A Dzięki, kuku, leciołek znowu na 4. I... A jeszcze dwóch załapałem. O, już to z pustynia, ojojoj, o jak pięknie. Nie, a mię. A mię, tak jest. Już byś chciał. Nie dla Nie psa no. kiełbasa. O, to właśnie chciałem powiedzieć. No. Haker na Ja to wam też puścił? tak zagłosuję. Będziecie chcieli las. O, Przed Fortem to była najlepsza mapa z rynku. no. Ciągle tam Amień. grać. Która? A mię. A miałem. Wtedy przed Fortem Vaux, ojej. Ta mapa.
Jak ja grałem na autostrony premium na tej mapce, to o Jezus. Mario pierwszy, Tiger drugi. A, no i on... Panowie, jak O, zobacz, ja na swoim miejscu. Wychodzi. Dołączyłeś na sam koniec, wiesz. A nie, to... to... No, jeszcze wąski dołączył. No, wąski to jest wąski. Tego znowu wyjeba. Ten ma net, nie co ma. Kamerę No, zresztą. Star Warsy, dlatego. Star Warsy tylko. Konsola wyczuwa, że ma polone Star Warsy, dlatego. Przez tą ciemną stronę mocy tam No. przeszedł chyba. Dokładnie. No, wchodź już do akcji, jak chcę wchodzić. Ktoś weźmie Ja mam medyka. medyka. Nie. A, czyli nikt. Kogo ja tutaj Nikt nie ma. zarządzę drużyną? Okej. Kogo panowie awansować? A. Politowcy? Ej, pomóżcie mi! Ktoś musi wziąć. No. O kurwa. Ej, no, Sina, byś oznaczał cele, a nie. No to masz. Awansach mi. Masz, Awansach mi dostać. tutaj. Siema Kuba, siema. Właśnie dostałeś awans. Jezus Maria. Na jednym się od razu bach leży, na drugim bach. Ba, i leży. Pad, patrz. O kurwa. A, to nasz, o sorry. A to nasz, o kurwa, ja to robię. Gdzie co, granatiren? Puśćcie mnie tam, ja medyk. Puśćcie mnie tam. O, panowie, co tu się dzieje? Dobra, mam jednego. Razem, wejście. O, Wiktor, podniesiesz na tył? O Jezu. Jezus Maria, czekaj. A jest. Wstawaj. Pompą. Pompa, już lecę, już. Pompa, no, jest na B. Cel Alfa. Patrz, z pompą. Nanek, ratek. Jest. No dźwigłek Nanek, cię. Proszę cię. nie, kuźwa. Kurna, znowu ten. Hakonen, czy jak on mamy? Hakonen. Raikkonen. No, może. Jak to ciebie ten skoczy? Ej, ładuje ktoś we mnie. Coś dziwnie śmierdzi, jakbyśmy... Oj. Zabił? Ładują. To chyba przez przypadek. A kto tu leży? Jest przed B. Dobra, ciśniemy. Dziękuję bardzo. Dobra, mam. Spoko Kuba? Dobra. Biegnął. Aj. Tiger, leżysz. Może apteczką się poczęstujecie? Ilu ich tam jest? O, ból. Zbiegł na ten. A co jest jednego widzę? Jest bramę. Oj. A tam szaro, a tam ciemno. Jeszcze C. Ja tu się zorientuję, co tu się dzieje. Lecę panowie, strzelba. Uwaga, tam jest jakiś głupi medyk. Przepraszam, zabiłem go. Dobrze, Wiktor, dobrze. Biegną na A. No nie, no. Chciałem tylko. Nie chciałem. O. Czekaj, quick pull. Ale komuś plecy wziąłem. Aku. Zrobiłem ci aku. Zabiorę A. Ole, dostałem z działa. Ale ci pierdolił. Na A. Ale Czekaj, są spam. no O, odsuń Lamek, się, potrzebny zawadzasz. jesteś. No co? Zawadzasz To mi tam tu. takie szyki z chwilą naciska do cholery. Uważaj, nie podchodź. Kuźwa, ten to szalony. Kurwa, dostałem. Mario. A, dziękuję. Gatek. Co jest? Jest Mario. Między A a C. Diego, Na no Eddie górze też tam, fajnie tym- nacisnął, widzę w krzyżyk. domku. W tym domku jest. Poczekaj tam ktoś, Kurwa, poczekaj znowu tam. Mario. Biegnie na. Biegnie Co? na. A chciałeś mnie podnieść? Na. Mario. Nie, bo leżałeś, to mówiłem, poczekaj. Nie, ciebie No. nie podnoszę. Już ja się już przyzwyczaił do tego.
Gdzie? Tak. Kurczę. Mamy to pięknie. Dawaj. Jeden? Patrzeć ci te rany? Ja. Nie, no. Dziękuję. Jeszcze to się jest chwilę. Nie, dobra, na. To apteczka dla ciebie. Para, para. Zawodownicy. Mario na dole po prawej, na Tiger dole jest po prawej, dwóch, głucha. uwaga, uwaga. Obiega cię. Dajcie pozór, tam jest dwóch. Mam go, Mario leży. Mam asyst. No i teraz czekołek, żaden mnie nie podniósł, no. Tracimy kontrolę nad celem Bravo. O, komuś zdjąłem. Gościu z boku. Na dole po prawej, tak mówię, co czy na dole po prawej, a tam na dole całkowicie. Straciliśmy cel Bravo. No. Kubany. Trochę myśli, no. Tego nie wiem. Danek uważaj, gościu, strzelba No po już, ciebie. już leżę. Możesz mnie dźwignąć, jak taki jesteś. Nie no, bo padłem też. Tego mówię, że strzelba po ciebie. Na A bijają. Kurde. Ciluś, poczekaj. Uważaj gościu, o dobra. To było, Dzięki. wiesz, wszystko taktyka. Dobra. Ja pierdolę, Mario na tym. Już na powiem. Apteczka, użyj jej. Co tu się dzieje? Tracimy kontrolę nad Nanek. celem Charlie. Ej, patrz! Jakiś ty jest... Ty, ale... Gościu był przede Dobrze mną, było, zamiast ale go strzelać, lepiej, ale to ja go- chciał go ciupnąć tam, nie wiem, Kurde, nie wiem biegnie. czym i wybuchłem na granacie. Kurwa, jeszcze... Jakiś... Potrzebuję medyka na B. O, Tiger i Mario. Ja pierdzie. Czekaj, już tam idę. Aj, dla mnie. Dobra, już się drodziłem. Biegnę na A. A ja na to panu pomóc. O, Straciliśmy cel Alfa. o, Danek uważaj. granata mi rzucę. Runa, wiele ich tam było. Nie, kto tam leżał? Jo. Sina czy ktoś? No Ja ja leżę leżę na na B. A, no. Uważ, za wagonikiem jest jeden gościu. Gościu jest za wagonikiem. Aha, ty na A jesteś, ja jestem na B. No, Ja patrzę na tabelę, zginąłeś. Mówię, i tak ktoś krzykisz naciskał, mówię, Sina. mam innego. Wiktor może zbiec. Dwa gości mnie gonią. No. Wiktor, czekaj. O jest. Dobra, Mario To leżysz. apteczka dla ciebie. Granat! Apteczka, weź się połataj. Jak? Pali się tam siano. Spalony. Dostał. C. Redman. Dostał. Co tu jest? Kurwa. Przy mnie jest Nanek. Ale go wsadziłem. Pięknie. Nanek, potrzebny jesteś. A już dostałeś. Tracimy Ja Ja biorę kontrolę C, nad celem Alfa. bierzemy. Ajajajajaj. Przejęliśmy wszystkie cele. Lecimy A. Kurwa, już na B biegają. Mario na B biega. Po lewej do góry bieg, w te domki uważaj, bo widzisz? Dobra, mam. Znowu. Użyj tej apteczki. Jo. Kurczę, na górze jest. 56 kp ma. Tą. Cel Bravo utracony. Sterowany jest schody od razu już. 25 HP z lewej strony. Dobra, byłem nie dam na lecieć. końcu. Dobrze już. Jeszcze jeden był chyba. Przejęliśmy cel Alfa. Był za namkiem. Co jest? Ekonomik. Jeszcze jeden A. Kurde mój był, kto to go zabił? Nie! Straciliśmy Oj, cel był, ja go zabiłem. Byłem szybszy. Trzeba się szybko Danek, decydować, Wiktor, Nanek. gdzieś było A. Nie. Albo strzelasz, Ja albo nie kole B, strzelasz. wiesz? Już tu jest, na B ktoś jest. Nie wiem gdzie. No gdzieś jest. Pachnie z tyłu. A, jest, jest. Dobra. Dobra, to jest. Ale robaczki poszły. Przejęliśmy cel Bravo. Lulu.
Góra. Widzę, mam go, tylko Wiktora trzeba Dobra. Ja nie mogę, niestety. Mama czysta. No dobrze, od B bierają. Idą od B, od ruin. Masz tu apteczkę. Dobra, jednego Tigerka mam. I tu drugi wyszło. Jeden haps. Kurwa, dostałem znowu. Mario biegnie. Przy mnie jest. No, dostałem sztyletem. Ojojoj, dwóch tam O, było. o, i to lubię, o, i to lubię. Się odwróciłem na kimś i kurwa akcja była i znowu. Ojojoj, coś mi ten... To się przywróciłeś do koda. Nie no. Wiem. Biegnie na B. Z tyłu. Zwyczajnie na wiesz. O, dostałem z pompy. Ktoś ładuje we mnie. Ja chyba, że przy mnie jest pompy. Lecę, ale chyba rzucam apteczkę akurat rzucałem. Może mnie ktoś podniesie. Dwóch medyków zdjął, no. No wątpię. Panowie, jeszcze jeden gość na B, na B z tyłu. No ja nie mogę, jestem Dobra, na... mam go. Dobra. Cel Tam się Charlie podnoszę. utracony. Jeszcze to B, bo patrzę, Jeszcze raz przejmują się na znowu. B. Let me quick pull. Cel Bravo utracony. Kurde, Sina. Dobra, Widziałem biorę ich. C. Co widziałeś? Gdzie Są na widziałeś? B, To widziałem. dwóch, kuźwa mać. Jak mnie nie ma, ja jestem na C, co? Ja tam nie ma. Tu z gadką lecimy. Nie, kurde! Już tam go tam wydymał i... Kurde. Jesteś do tyłu. Gadek tyłu. Kuźwa mać, zdecydujcie się do cholery, z Ale której błąd. strony do mnie strzelacie. Dobra. Cel Alfa utracony. Kurwa, nie? Nane, gdzie z tym krzyżykiem widzisz, że koło ciebie Nie jestem? patrzę na takie... Panowie, co mam dziś? Ale Całe Mario to wypatrz te dostał. krzyżyki. Dobra, biorę B. Nanek medyk. Wsparcie Nanek na medyk. potrzebne. Cel Charlie. Ej! Ja B biorę. Co bym przyjęli? Dzięki, Ej, Wiktor. co się dzieje, panowie? Kurwa. Wszystko tracimy? To będzie. Podniesie na czy tak będę leżał. No już leżą, no. Jebnie! Tiger! No to nie będzie oznaczania punktów w Tiger takim leży. razie. No, nie będzie punktów, no. Apteczka, użyj Nie jej. Jeszcze będzie jeden gościu uważać na... Dobry, dobra. Kurde, czemu ja nie umiał w to Kurwa, trafić? jeszcze Co to jeden. jest za Na par? górze jest. Wiktor, cofnąłbyś się? Wiktor. Ojej, trzech, kuźwa. Lecimy. Co to za pad? PlayStation. Muszę pogadać z takim jakimś... jednym panem, może by mi zrobił taki... Kurczę, Parabellum. Pany. Taki lepszy pad, co by lepiej tam szylą. A, to są drogie rzeczy. Mnie stać, rozumiesz, że na grubie robię. Przejęliśmy wszystkie cele. Będzie do wygrania u Leniego. A, to nie. Co ci zrobić sam. Straciliśmy cel Bravo. Co nie? Nie, Co no to nie? do widzów, to tak nie, to zaś tam będą gadać, że... O ty! A ty kim Jest super jesteś? widzem. On nie jest Wiktor raz. VIP-em, on O, jest jest VIP-em. VIP-em. Na schodku jest VIP. Podobno. To ty nie wiesz? Puśćcie mnie tam, ja tam zrobię z tymi pieronami porządek, puśćcie mnie. No już mnie tak zgorszyli. Kaj są te szatany. Nie, biorę B. A one są. Dupcy z fleki. Ej, jest na B gościu. Nawet dwóch. Przejęliśmy No cel nie no, Kurwa, Tiger nie dostałem, zabił. Tiger nie zdjął. Nie I ten. czekaj tam. Dobra, W dzięki. którym miejscu oni są? Ej, od lewej Na Mario. B. Jest na B. Ale w którym miejscu? Gdzie Mario? Nice, nice. A jeszcze jedno uważaj, Wiktor. Ajej. Mam go, tylko Już cię dźwignę. jeszcze ty, Tiger jest Nie w ma. ładunkach. Dobrze, Nanek, dobrze, dźwigaj Nanek, szybciej, dajesz. Przejmujemy wszystkie cele. Ranili cię. Zajmę się tym. Co, dźwigłem. Nice. Chłopaki, oni na B będą biegać. Apteczka, weź się Na B połataj. będą biegać. Wszystko mamy. Między Dobra, B a C to w ruinach. Dobra, to ja tam biegnę. Fajna Kurwa, dostałem na C. Już dwóch jest. Kurde, Ale nie wyjechał. Kurde, dlaczego nie umiem go trafić?
Dlaczego ja? Dlaczego ja? Dlaczego ja? Nie oglądasz ten... Ale grasz jakimś nubskim padem, a później tak wychodzi. No bo Kurwa, widzisz. znowu w ten hak. Gatek? Tam jest 3. Nie, za dużo ich tam jest. Ja No. po prawej Wiktor, miałem patrz, jednego, na patrz, Wiktor jeszcze trzeciego. podejdzie, patrz. Patrz, Wiktor jeszcze A coś Wiktor zrobi. jeszcze Dobrze, Wiktor. O, no tak, no Dzięki. tyle, że snajper na C. Dwóch się respią na C. Przy ruinach tutaj. Ranek, tylko spróbuj nie wziąć udziału w konkursie, to już ja cię tam odwiedzę. No, Kiedy mniej więcej będzie konkurs? nie Nie to. wiem. Jankes. Ktoś ma amo? A ty jakieś szczegóły tego konkursu znasz? Czy... Na pewno ty tam. Straciliśmy Może cel. będzie Jak? taki On padzik biało-czerwony. Aha. Biało-czerwone, o. A co trzeba zrobić, żeby wygrać? O. Być, oglądać. Kurna, jeszcze jeden Ale Mario. was W ruinach na 3C. Być i oglądać. Quickfall. Mario tam biega. Przy mnie. Po lewej. Proszę. Oj, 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 Jest po lewej. Granat wybuchnij! Nanka zdjął. Kurde. Mam cię, Mario. Ale Za kurna, późny jak strzał mu zero ten jakiś granat. nie- Ej. I mamy jakieś wsparcie, bo amunicji brakuje. Po co Nie ci mamy. wsparcie, masz medyka? Gościu. Muzyka ma. Zabij się i będziesz miał nowe te. No, przecież ja żadnego wsparcia nigdy nie potrzebuję. 2 strzały, jeden mnie zaś ktoś zabije i zaś mu nową amunicję. Leży. Ej, to coś... Coś jest nie tak. Coś jest z tym padem nie tak, proszę państwa. Rozkręcić trzeba na nowo było. Kurwa, pompek, no. O, Wiktor, jesteś na co? Wiktor, szczoteczka. Coś z tym padem. Przejęliśmy Ale cel. dwóch ładnych. Jebany gaz. Nie. Dzięki. Jest to możliwe, że mam pad wykończony. Podniesie między CA. Mhm. Tiger leży. Jest jeszcze po możliwe, że lewej. przez skilla się rozwali. Może. Bo ci powiem, że go ostatnio potem zalał, także Straciliśmy cel. jak Alfa. my... Za dużo No. zabitych. Ale biegną Wiktor, bramą, szczoteczkę. bramą biegną. Uważaj. Bramie Proszę są. uważać! Czekaj, masz. W nowie. Puśćcie mnie. Ja teraz tam wleza. Co Lecam, apteczka lecam. leci? Chłopaki. Ajajaj. No, jeszcze jeden jest. Tracimy Jeszcze kontrolę jeden, nad jeszcze celem. raz. Joju. Strzelba okopowa, ona mnie wkurwia. Wszystkie strzelby denerwują. Cina. No, coraz więcej ludzi tu lata. Cel Bravo Strzelby. przejęty. To już tak od czasu do czasu, teraz to cały czas takie się trudno grać. Strzelba i Zimno. strzelba. Oj, ten Marian, to jest uparciu. Oj, po prawej. Jakiej odległości ze strzelbem jakoś jest strach. Ranek, uważaj. Nie można podnieść tylko smokiem, nie jakby co. O jak. Kurwa, Ale wstał. was tam Mario zdjął. Nie, To jest zdjął. naprawdę Jakiś agent. Ira zdjął. Ten Mary to jest agent. Tak, Agent jakich mało. specjalnej treści. Ja go wezmę do swojej ekipy, on to dobrze gra. Tracimy kontrolę nad celem Bravo. Po lewej macie, kurde. O kurwa! Aj To tam. strzelbą, to już jest. Ej, ale dźwignijcie mnie! Gatek jest potrzebny. Dobra, szybka zmiana. Upadł z tego. Dobra. Pograć sobie trochę wsparciem, ja? Jo, Tam to broń jest Dobra. fajna. Nie, no kto te krzyżyki jo, naciska? nie zdążyłeś. Na pewno nie ja. Nie podniosę. No kurna, z pompą menda jebana, no. Powiedz mu. Już biegnie na... Już leży. Śmieć jebane, kurwa. Tak mu powiedz, ładnie Się mu powiedz. zdenerwował. Brzydki pan to był. Kurde, syn. Coś mu ładnie To ty grasz powiedział. za bronią, Dostał w końcu menda. Wiktor. Ale przed sobą masz go, przed sobą, bierz go. Kurde, zaś mi go ktoś zeżar! Lecisz, daję. Ja go chciał fajnie ja tak go rozumieć wziąłem. pałką w łeb. Na spamiętanie kaj leci. To było powiedzieć. Zaś bych dostał odznaczenie Ja za bym wszedł pałeczka. naprzeciw, no. A tak... No to grupa, no. I dobrze.
No niestety, no tylko no. Mamy zwycięstwo. O, Montegrappa czy Ofensywa. ofensywa? Bo ta Jest ofensywa, świetno. ta ofensywa Tam to jest cima, ostatnio- rozumiesz, i nic nie widać. To mi się podoba. Czekaj, jak to było? Już czekamy? Już czekamy. Już To nie jest aż tak czekam. ciemno. Elo. Już czekamy i dostaliśmy gongi, kurwa, już Nie, czekamy. co ty tam miałeś, Michał, za spotkanie? Ze strzelcem miałem tam w kościele takie coś. W 21. No co ty myślisz? Pierdziele. Ale No, to jak... Quick Polo. Ale to ty, Quick Polo, to dziwnie wygląda, wiesz? Ty na samym środku w wyróżnieniach, no, to ciekawie to wygląda. A czemu mnie nie wyróżnili? I no Pawła. Bo cię nie lubią. A statystyki, ile ja leczył? Leczenia 101. Nie, 37 osobiste, przepraszam. Już jak chciał ryczeć. Dobra, starczy, ja Na lecę. razie, trzymaj się z Panem Bogiem. No raz. Pa. Elo. Mario. Tiger. Dobra, jeszcze z wami chwilę zagram. Chyba. I co? Szychta. No. Do roboty? O. Niestety. Na szyjta. Żebyś się nie spóźnił, nie? Na łoczach Jak ci, mu. ty, jak ci się spać chce? No, a co to za problem iść do roboty, jak się chce spać? No. Żaden. Dobra, Michał, czekaj. graliśmy Quick w Ball. tego, w Ghosta. To jest Zwijam. no. Zbijesz. Czekaj chwilę. A, no i masz. Już szucik. Quickpol idzie do lepszej ekipy. Graliśmy... w Ghosta z tym No. Blackiem, nie? Ja. Na multi, 37-8. Pierwszy mecz. Nice. Jankę jest przeciwko? I zgadnij Tomek, czym? nie wiem kiedy dokładnie będzie ten konkurs. AK-12. Chyba Zryw? w sobota. Eldorado to jest Chyba zrywał. w sobota, nie wiem. Tą snajperką? Nie, snajperką, nie, no co ty. Kałahan sobie grałem. Specjalistę, 2 razy w meczu miałem specjalistę. AK-12 to nie jest kałach, pamiętaj. Ale to jest taki kałach, wiem, że to nie jest kałach taki prawdziwy, ale taki dla Ghosta to kałach jest jednak. Dobra, ja też włączam BFA. Ej, No ja wchodzę i wszyscy dają nogę, no. No nie wiem, no ja gram z Dankiem, a resztę ja nie wiem. ej, pany. Żyj no chwila, gro. Ten live'a odpalił. Kurde, to było... Kurde, co Ja pierdzielę Tiger mi to Dlaczego ja nie umiem trafić od razu? Asina, będziesz jutro na konsoli? Pewnie tak. Ale nie wiem czy... Raczej późnym popołudniem. Dobra, Godzina nie tak wiem, 16-17. Gdzie? No to chodź Michał, pograsz w Ghosta może. Albo w Detailach. Wszyscy uciekacie? Ja pierdol. Ja to dobra, Asina, ja się z tobą zagram z jeden meczyk, 2 może. Dawaj. Już dzisiaj mi się dużo nie chce grać. Kurde, wstałem o 8, to dopiero teraz wróciłem do domu. Kurde, 14 Ty, a Gizo, już. jakieś spotkanie, jojo? Jo. Ja. No jest cud. A co to było? Jak to jakieś przedstawienie było w kościele, później chorąży jeszcze jakimś tam pomysłem organizowania czegoś tam na tym kurde ambonce od księdza Kurna. zarzucił i tam... Skąd? Jankę z ty. Później jeszcze poczęstunek, Jankę, były ciasteczka kurwa. w Kaligi, chociaż lukier na rogalkach smakował dość podejrzanie. Jankę. Jankę, kurde. Tak to by się nie będziemy zabili. Ale herbaty od nich nie wypiłem. To miał to samo co wy, ta, czy jak? Ale co? No Gizę, bo tam widziałem, że gdzieś był trzeci. To gdzie? Gizyn. Gizyn, Nie, wiesz, Gizę z tobą nie chodzi do klasy. Ale dźwignij mnie, hopie. Patrzę ci rany, co? Dzięki. Co zaś tu leży? Kurde, moja cenność, Boże. Kurna. Wiesz, że tam Michał... Kilku zmieni tego, Oleni.
nie ma zresztą, ale ma leni. Kurczę, co jest? Ale To robota. Co jest z tym? pierdoli. To Michał. robota. Właśnie muszę tego snapa od Lizego obczaić, że gdzie ja pizłem telefon znowu. Zaraz przyjdę. Tak sobie siedziałem ostatnio na YouTubie i tak mi się przypomniała taka pewna kreskówka, co nie? Kurna. Damek jeszcze gra Ale- tutaj nawet. No. Ja pierdzielę ten film. Wpisz sobie Mr. Bean. To jest taka kreskówka. Mr. Zarąbista, Bean? że można fajnie Jak poświęcić. fasola, tak? Jeb mnie z Tak, tym... jak fasola, ale Co taka za kreskówka. pedał! Pamiętam zawsze jak przyjeżdżałem na wakacje do babci, to wieczorem Pedał leciało. gdzie? Normalnie. Cel alfa. Gdzie pedał? Co? No Zarąbiste, łazi z tą nie? dubeltówką, to kto? No pedał. Jak się nie umie... A, to Kurwa, no. No. Nic tu nie idzie. Jak się już. nie umie Lubię na tej prawda mapy bić, za rozumiesz, że to pedał, nie? Nie no, żartuję, bo od czasu do czasu też używam dubeltówki. O, Algarado jakieś na nim gra. To jest pięknie, to jest... A o co w ogóle, Michał, chodzi z tym strzelcem, co wychodzi? Z tym strzelcem, co wychodzi? Kurna. To jest organizacja paramilitarna, A, w której dostanę papier, że... O której co, bo nie usłyszałem. Bo jak skończę szkołę, to dostanę od strzelca papier, który mi pomoże dostać się do jakiejkolwiek służby mundurowej, jaka istnieje. Aha. Kurna. I No, powiedzcie bo to mi, jest które to jeszcze u pompą medyka jebane. broń szylo tak bardziej z automatu? Autoloading. No. Autoloading nie strzela z automatu. Aha, z automatu. Nie, masz rację. Ale więcej strzałów niż jeden. O to mi chodziło. Że przyczymia i... To wszystkie. No to Fiodorowa Aha, mówię tylko. ci. To tylko Kurwa. Fiodorowa. Boże się. Inu. Nie, jeszcze Cejligot nie można zmienić. Jeszcze masz tego... MS... M1907. Wymiatający ten. No, ja nie gram, to jest mistrzostwo. Przegrywałem. Aj. Kurna. Mm, Dobra. mm. Ejej, znowu ten z tą pompą, no. Ten B. Ten Wild. Dobra. Kurde mnie już. Jeszcze tylko chwilę. A nieprawda. Mario, leżysz. Kurna. Czekaj. No. Ale dostałem Mario. Martini Henry. Ach kurczę, jaki tu jest celność, proszę pana. To mocela rozumiesz jak... Idzie. Straciliśmy Nie o cel popijaku. alfa. Oj, to lubię, ty. Poprawili to, bo to Co za- było żenada. No. Jeb mnie! Rosyjski pedał. No kurda, Tiger. Autoloading powiększony tu. I chyba trzeba będzie wziąć. Ale ten Leszek zagram jeden. No ja też, ja to skończę z wami i lecę. Nawet nie wiem czy do końca to skończę. Proszę. A o której pobudka na Jako masz? powódka. O, budnicy, na którą nas Ale gdzie? Czy już od razu idziesz? Cel Naszych No alfa zaraz przejęty. idę tam kawusia, bo... Ten, bo... No ja pierdolę, I no. rano dopiero Ten wracasz. w kącie siedzi. No wiesz. To ile ty godzin Do robisz? oporu. Do Osiem? oporu. Kiedyś robili 7,5. Po 7,5 się wyjeżdżało na powierzchnię, a teraz nawet do 9,5 godzin. Połowa Nie, bitwy za nami. 8,5, Wróg o, ma tak miał przewagę. Na ile kilometrów w ogóle zjeżdżasz? Co? Właśnie. Na ile kilometrów zjeżdżasz?
Kilometr. 1500 metrów, coś takiego. Kurna, Potem tam jeszcze trochę tak, niżej dźwignąć. schodzę, ale to tak. Półtora Nie, kilometra? 1050. A A, na 1050. najniżej jak byłeś? Nie, słuchaj, najniżej na 1300. O ja pierdolę. No ale powiem ci, że kobiety górników se chwalą, nie? Bo górnicy najgłębiej wchodzą. Uważało ten Tiger. Mamy Nie, podniesiesz? podniosę. To właśnie Tiger Radek, przyjdzie. jak tam jesteś w tej Co? kopalni, to ty jak schodzisz na dół w tej kopalni, to tam jakąś, nie wiem, butlę z tlenem bierzesz czy coś? No hopie, mikrowela i inne rzeczy. Nie, co ty. No. PS4 z projektorem. Nie no, co ty, jako butla scenę. No panowie, oglądałem film na faktach o Mount Everest, co nie? No. To taki Rusek wszedł i chyba zszedł bez żadnego tlenu na Mount Everest, nie? Ja No wziął se liter, rozumiesz, No. gorzoły i... Film na faktach. Jeden gościu się przewrócił na jakimś tam kilometrze i zasnął na śniegu, normalnie ręcami położony i buzią. To jak zszedł na dół normalnie, to miał po jakimś czasie amputowane ręce i nos. Bo oglądałem film normalnie na faktach, Nie, nie? ja to sam Ale ten wychodzę. Rusek to koksu jak cholera, nie? Bez żadnego tlenu Nie przed mogę, kurwa, to nie mogę już. Daliby te nowe mapki, by było inaczej. No ile można nakurwiać to samo do chuja. Już podobno na Wimie Cara ten kupił. Kijow i mówi, że to kurwa jest słabo, to nikt nie gra. No. Kupił imię Cara zamiast premium, kurde, a my za, No tak dobry za, mózg, kurde, no. jakiś tam miesiąc będziemy już grać, Ja kurde, cię kręcę. z tego, z wyprzedzeniem w nowe DLC, kurde. Cel brawo. O, Artur się pojawił. Dostęp tylko ci z premium. Nie wiem, że to będzie Battlefield zaraz wchodził pewnie. Dobra, ja zabijam panowie. Nie, to mi... The Division, no. No na razie. Key of Fortnite. Something Creed. Nie mogę z Jankesem go dać. Ja też nie mogę. Ja też nie. Ty Adamek mnie zabił. Ja nie wiem, albo Tracimy cel co jest brawo. grane. Lag... Jankę sobie puścił. No, nie wiem, nie mam pojęcia, co jest grane. Coś się dzieje Coś się. się dzieje, rozumiesz? Dzieje się coś. Ciul już mnie zabił. Coś się dzieje się. Straciliśmy No, na cel którą brawo. do roboty masz ty, Nanek? Na którą do roboty masz? Na 11. 23, o. No i do której? Do 6 rano czy do 7? Znaczy powiem ci tak, po 10 około 40 wyjeżdżam, a wracam koło plus minus 8-9, coś takiego. Nawet po 9, zależy jak to leci. Co ty gadasz? Aż tyle Przyjada, czasu przecież to się zajmuje? muszę umyć po robocie, to nie ma tak. No to wiadomo, Czas no to leci. wiadomo. No kurczę. A powiedz mi jeszcze, tak jak jesteś osobą palącą, nie? No to tam na dole nie można palić. No to godną sztygarowi, że dana cygareta i da pod szyb, wywozi mnie do góry, nie? I se zakurza i zjeżdżam na dół, nie? Elektronika pali. Straciliśmy cel No Charlie. co ty? Tam ani zegarka na dole nie możesz mieć. No bo czemu? są Wow. przepisy, wiesz, jak by ci to padać. To skąd wiesz, która godzina? No, telefony są. Na skąd telefonie wiesz, którego? dzwonisz, tam masz Na zegarenka. telefonie. Przejeżdżamy No, cel to brawo. zegarka nie możesz mieć, a telefon możesz mieć. Głupie. Ale nie No, telefon głupie, nie? komórkowy, tylko telefon tam od nich A stacjonarny, jaki? specjalnym dopuszczeniem, panowie. Tam, żeby coś zwieść, to musi mieć specjalne dopuszczenie. No Ja a co ty pierdzielę, myślisz? ty. Łopata w sklepie kosztuje 10 zł, a na kopalni 50 zł. No. Bo musi mieć O atest. kurwa. No jak? Co No ty to jest- myślisz? zarabiać. Że górnictwo to, stary, No. jakby te wszystkie pieprzone atesty tyle nie kosztowały, to górnictwo ma takie zyski, że jadąc sobie po węgiel na kopalnia, to No to jedziesz po widziałem, ja marmurze, to widziałem, jedziesz to- po marmurze, rozumiesz? No, No, ja widziałem jak w tym filmie Vinci. Widziałeś ten Nie wiem. film? Tracimy kontrolę Polski? nad celem. musiałbyś podesłać link. Vinci, obraz Da Vinci, kurczę, ten No, kradnął, widziałem. nie? No i
Przyjeżdża gościu i mówi o, potrzebuję dynamitu trochę na kopalnię. Co potrzebujesz? Dynamitu trochę. No to ty. Zwykły dynamit To potrzebny. taki wiesz, na śmiechy chichy, nie? Też używacie A powiedz dynamitu? mi, Nanek, jak wygląda mniej więcej twoja praca? Moja praca. No. No, nic ciekawe. Z kilofem? A co ty? To ty widzę, Co że ty? wy... Znaczy kilof się dali używa, ale widzę, że wy tam bardziej takie No. 1800 któryś rok, tak kojarzycie kopalnię. No. Co? Co ty gadasz? Nie no, chłopie, to, Nie no, a to teraz nie ma ja. tak, że tam górnicy biorą kilof i biją, rozumiesz? Nie, to inaczej wygląda. No jak? Normalnie maszyny są. O, No Battlefield dobra, ale 4. co, stoisz będę z się maszyną pilnował. i napierdzielasz skały? No, to są różni ludzie, operują. To nie ma tak, że ja na przykład... Znaczy macie po prostu No, złe Tiger. wyobrażenie o kopalni. Siema chłopaki. Aleś mi Siema. go popalić, świnio. Dobra walka, walka, panowie. No, dobra walka była, nie? No. Dokładnie. A gdzie twój kolega Mario? A to nie jest mój kolega. Jak to nie? Twój brat? O, No. jest! To twój brat? O, No. Ja pierdzielę, to takich rzeczy się dowiaduję. to fajnie. No, to jak widać, to są to zobacz, to są ekipy A, specjalnie to- porobione. Ale Ja mi w dupa pierdzielę, twój to- brat wsadził niesamowicie, nie? Jakby wiedział, że... Ale nie, jakby wiedział, że taki mecz będzie, to by sobie wazeliną dupa wyszmarował. Hopie, wyskakuje, a bach, już leża, patrza, łom. Dobra, spoko. Wychodza z boku, bach, on. Nanek to takie Martinie Henry, tylko do bitka szybko pistoletem, ale jakoś tak najczęściej ciebie Oj, trafiałem, nie wiem. znam to skądś, Mario, też tak robię. Martini Henry, szybko pistolecik, nie? No, dokładnie, szybka dobitka, bo za mało. Dokładnie. Ale wchodziło... A sam to ale- jakoś tak No, wchodziło, sobie wymyśliłeś, wchodziło czy ci co to, tam masz? wiesz? Wchodziło ci to nieźle, bez smarowania. Mario, Dobra. No. Ja, sam Ja by z tak tego jakoś, chciał ty wyjść. Martini Henry i mały pistolecik, czy z neta? Mario, to chyba jest raz? historyczna chwila, ty jesteś na imprezie. No właśnie, tak wszyscy chcieliście mnie poznać, bo wszyscy wysyłali, a w końcu macie No. to. No. No Słyszysz? widzisz, A ja widzisz? cię chyba trochę zawstydza. tylko inni wyszli, no jeszcze. Zawstydza cię chyba. Przejęliśmy Tylko tutaj cel, brakuje Kogo? jeszcze tego Quick Pola brakuje generalnie, twojego bo Quick Pol bracika. też często Eło, wysyła. Mario. No był, poszedł. No, ja to jestem zawstydza Mario, cię, a nie? to? A wiesz czym? Jeszcze jakieś 1000 osób na live cię pozdrawia. Przejęliśmy cel, brawo. Aha, petarda. Jest Quick Pull, jest na No to też widzisz? cię pozdrawiał. Mario, cwaniaczek Straciliśmy jeden. cel, Tak chyba cię się pozdrawiam, zna. nie wiem, taką ksywka może, bo to, nie wiem, tak cię pozdrawiam. Nie, tutaj z Quickiem fajny był pojedynek właśnie przed chwilą, ale to w lesie argońskim podajesz. No, fajnie się gra. Jak nie pisze, jak Wiesz- generalnie nie pisze, tylko wchodzi. By się dobrze gra. No u nas tak jest, no, wchodzę, patrzę, jest z kim pograć, to okej, jak nie ma z kim pograć, to już się nie chce za bardzo. O, patrz, kto Krzysiek, dołączył. zobacz. No, bo zobaczył, że Mario wszedł na imprezę, to przyszedł. A, też tam wspominaliście o mnie. No, Nie odgadują. Tyle razy mnie Jak? zapraszałeś na imprezę, więc masz. Co, kupiłeś mikrofon? Nie, kupiłem wcześniej. Ja to zawsze się tak składało, słuchaj. Niefortunnie. Przejęliśmy Kurczę, cel, że on z tej gery to rodzina, to ja pierdzielę Dobra, teraz. Nie. No, ja też spadam. No już, Na razie. no ja też to spadłem. grycie się sami. To panowie trzymajcie się, ja też spadam. No. Na razie. No, Na razie, hej. trzymajcie się. Siemano. Ale jaja. Nie, ja akurat idę do roboty. To jest inna sprawa. Dobra, dajcie mi chwilę. Oj, oj, oj. No, tak kurwa, prorodzinnie. Dobra, nic. Ja dziękuję za dzisiaj. Miło było. Pograliśmy se. O, prawie godzinka. Ale trzeba już do roboty uciekać.
Także dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć. Do następnego razu. Ja już uciekam. Przyjdźcie zaś jutro albo pojutrze. Pa, pa.